Вай просто в изобилии складаш ю шуна, махкахой, шек дӀа ма довлуш, накапливать деш ду шуна товараш, яккхий складаш ю шуна. Чохь ю шуна церан до потолка хьалаветтина. Вай шуна. Просто ваьдиллина товар ду. Дома ду. Иштта дӀа ю шуна, иштта дӀа. Как минимум, средний лаьтташ 250 миллионан продукция за раз араяккхалур ю шу, хӀокху склад чу. Иштта, хӀокху маьждиг долчу кхаччалц ю шу. Вай шуна, вот товар тӀедохуш ду. Оьцуш ду, шена езарг эца вогӀуш ву. И вуй, iPhone ди, цхьа хӀума кхаллар эца арабаьлла стагана къаьхьа де дина бохуш ма бара. Хьа, нах шайн хӀума оьцуш бу, дӀари эцна дӀаваха. Хьа, яллара шайн хӀума оьцуш бу. Хьа ма яа ма эца ма йохка. Просто хьакхарчий ю кхуза Европе вахьа а хевшина хабарш юьйцуш. Дай хӀо дикачу хӀуманна тӀехь вониг каравала ярча. Ара а даьлла дерг адам лийр дацара те бохуш. Иштта. Езачун детский питание ду, дезачун дома ду. Йойшун эца хьаоьхуш нах бу, а метта Беслан веана, таксисташ бу шу. ХӀун проблема ю вай? Алхьамдулиллах. ХӀара чекхъялахь, вайн лур ю бохуш. Паччахь ву Дала Ӏалаш вариг. ХӀун дуьйцу? Кхаллар эца 70 шо долу стаг араваьлла, 70 шо долу стаг ара муха волу кхаллар эца? И ма ву потенциальный из вирусы жертва ма ю. Вер боху. 70 шо долу стаг бекъар бешах къахьега, берашна бепиг эца вахана. Йиттина хӀаллаквина боху, яхь ца хета царна, хьакхарчашна. Нах-м юха йолу дӀаяц уьш. Царна хӀун лаара, адам ара а даьлла, могуш доцуш волу гӀарра леш вай дӀадохка лаара кхин, Италехь, Испанехь санна. Уьш схьа дог лозуш яц нохчийн къомах. ХӀинца мукъана шуна хуур хир ду-кх цаьрга ладогӀа ца дезий. Тхан голосовой яржош бу уьш хӀинца, 70 шо долу стагана йиттина бохуш. ХӀунда эцна шу, нах оьцуш ма бу? Аша нах бац шайн хӀума оьцуш? Нах бац шайн юхкуш? Дала кхел йойла шуна цигахь. Века мел воьлучун, шен маьрша ваха ца везаш. ХӀета Европе ваха а хевшина.